السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma' pon keddur, yu? Mon jâwâbbhâ keddur, ghânjhârânna keddur. Mon jâwâbbhâ semangat, ghânjhârânna semangat. Mon jâwâbbhâ sehat, ghânjhârânna sehat. Mangkana jhâ' dur makeddur. Kedduran ghulâ ghi', ghulâ marè talontallaghi dâri bâgiyân Pakis ghi' ghulâ ka'dinto. Soalla samonjhâng ghulâ telpon ta' embu sakalè, bâdâ mon 10 kalè nelpon. Sanèka, jhât, mon parappa'na nèka bhuto. Marè ka bhuto, dhâggi' molèya ta' kèra bâdâ rèng nelpon. Sakalèyan aghi', yâ' jenengan jawab ucapan salam. Moga-moga jawabna salam panjhennengngan panèka bisa menyelesaikan masalah dâ' ka urusna para panjhennengngan sadhâjâ, sè rowet, sè sossa, moga-moga kalabân sabâb jawaban salam èpalastarèya sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ senneng mon keddhâkan, yu. Mano' mon keddhâkan larang pajuna. Rè nyamana kan èsoro kompak, la kompak. Berarti keddhâk. Nah, kodhu keddhâkan tello kalè mon terro larang apa yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Terrossaghi marèna, bâdâ iklan, lèbât iklan. Sambi shalawatin ghi, mari. Ya Rabbi, shalli wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Ya Rabbi, shalli wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Ya Rabbi, shalli wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Waj'alhu hajjan mabrura, waj'alhu sa'yan mashkura, waj'alhu dzanban maghfura, waj'alhu umratan maqbula. Wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Ilahi Mustafa Rasul, wajud bina wa bil qabul. Hasilna husulal mas'ul, qarribna bu'danil ma'mul. Ya Rabbi, shalli wa sallim ala nabi khairil anam. Zurna Makkah wa ila Zamzam, Muhammad alaihi salam. Moga-moga sadhâjâ andi'â bâgiyân dâ' Mekkah Madinah. Amin. Lanjut. Mon ta' lanjut, toronna kaulâ. Al-Mukarramin, para alim ulama, para ustaz, para guru-guru ngajhi, para peladhin-peladhin aghâma, para peladhin-peladhin ommat, sadhâjâ sè sanget abdhina amolja'aghi, langkong-langkong dâ' ka salèra'èpon sè molja Kyai Haji Tosan, Kyai Haji Sapra'i. Amin. Para lora-lora sè rabu di tengah-tengah kita, ta' loppa dâ' ka Sohibul Bait, Tarètan Pak Muri, Pak Sumar, Pak Sukri, Ustadz Salimin, tor sadhâjâ jajaran panitia sè mabâdâ Zikra Maulidur Rasul malem samangkèn. Ta' loppa dâ' ka para hadirin wal hadirat sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung kalimat sè pantes para rabu èatorraghi dâ' ka ajunanèpon hadirat Ilahi Rabbi Azza wa Jalla pada kesempatan malam ini, melainkan tor-ator rasa sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aropa'aghi ucapan, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Sè ka'dimma kaulâ panjhennengngan sadhâjâ malem samangkèn masih diberi sehat oleh Allah sehingga sempat hadir atas undangan panitia dalam rangka Zikra Maulidur Rasul. Semoga hadir para ajunan neng è tempat ka'dinto yang dikemas dengan pengajian akbar. Moga-moga panjhennengngan sami ngaollè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaollè partolonganna Allah, ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ke depan, mulai malam ini, panjhennengngan panèka sajân èpasaè odi'na sareng Allah. Sajân èpajembhâr odi'na sareng Allah, sajân lebur nyambhung dâ' Allah, nyambhung dâ' Kanjeng Nabi, sajân cinta dâ' Allah, cinta dâ' Kanjeng Nabi, sajân cinta dâ' ka para ulama'na Allah, para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor moga-moga para ajunan sadhâjâ akan semakin menjadi orang yang lebih baik beribadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam ngèrèng areng-sareng atorraghi dâ' ka junjungan kita, damba'an kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau, saya yakin, akan menyelamatkan kita nanti di padang mahsyar, akan menyelamatkan kita, khususnya umat Islam yang beriman, di mizan, di tempat hisab, insyaallah di siratal mustaqim menuju swargaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sè èmolja'aghi Allah, tahun yang lalu panitia marabu dua muballig. Sè dhimèn padâ pendekara. Samangkèn sèttong pendekar, nomer dua pendekari. Ya, rèng binè', Pak. Binè'. Bhidhâ rèng lakè' bân rèng binè'na sebbhutna. Coba samangkèn pon bahasa Jhâbâ, mon orèng lakè' pottrana kèyaè anyama Lora, mon binè'? Lori. Bânnè Neng, Lori. Mon lakè' Lora, mon binè'? Lori. Mon bahasa Jhâbâ laèn polè mon lakè'. Mon Lora apa, jân? Bânnè, mon can rèng Jhâbâ. Loro. Alhamdulillah, sè hadir mangkèn ta' loro jâ. Bâdâ polè bânnè loro, loro. Mon loro artèna dua. Jangankan dua, Pak, satu ghulâ mangkèn ta' andi'. Ghulâ ta' andi' binè, yu. Ta' andi' binè. Mè' bâdâ sè randhâng acong mara. Èghibâ bi' ko' marèn. Hampir 1 tahun ghulâ ditinggal oleh seorang istri. Mellas, Pak, rèng ta' andi' binè, Pak. Mellas. Mon malem tèdung kadhibi', jâgâ-jâgâ kaduwâ, Pak. Ra. Ghellâ' kacong. Mon malem tèdung kadhibi' bilâ jâgâ kaduwâ kan lucu mon rèng lakè'. Lucu. Sè palèng sossa yu mon ghu-lagghu. Atana' dhibi'. Ngakan dhibi', assa-sassa dhibi', amor-cemmor dhibi'. Sossa mon orèng ta' andi' binè. Tentunya juga sama sebagai seorang perempuan mon ta' andi' lakè padâ sos, padâ malè ta' sossa bân bingong mayu' mon temmon bân ko'. Kajâ' yu malè ta' katondu kan paya sampèyan pon ghi. Paya. Ghâl pakè paya, tapè karna longghu dingngin majelis ta'lim, payana panjhennengngan ponèka dhâddhi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga ponapa yang disampaikan oleh beliau tadi, Nyai Hajjah Wardatus Shalihah Fadil, dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo barokah dâ' ka kita sekalian, dâ' ka para ajunan sadhâjâ, sè ka'dimma beliau ampon banyak dan luas tadi saya dengar menyampaikan fatwa-fatwanya. Moga-moga beliau juga èparèngè sehat sarengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terus lancar berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pak, kaulâ tanya ka sampèyan ghi, mon rèng lakè' bur-leburna napa, Pak? Hah? Orèng binè'. Karna ghellâ' ampon marabu binè', mangkèn kaulâ tanya ka embu', Bu, bur-leburna lakè' binè' rèng binè' napa, Bu? Orèng? Orèng? Kaulâ mangkèn bebas, yu, makè kaleburna sampèyan sobung alangan. Kèng mon sataon dhimèn jhâ' kaleburâ kaulâ, yu. Èdhândhân bân ma' nyaèna sampèyan. Para rabu, tarètan sè samè molja, kita sarengan para ajunan sadhâjâ ampon dua kali kita dipertemukan oleh Allah. Pertemuan malem samangkèn moga-moga dhâddhiyâ tambâ'ân barokah, ngghi. Dhâddhi tambâ'ân barokah dâ' kaulâ bân panjhennengngan, bukan hanya di dunia kita bertemu, tapi di akhirat nanti kaulâ bân panjhennengngan tetep apangghi kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâ sè hadir malem samangkèn moga teteppa èako sareng sebagai kabulâna Allah sè samporna, èako sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sè samporna. Hadirin sè èmolja'aghi Allah. Kaulâ ingin mengungkap karanganna Habib Muhammad Al-Habsyi, sè ka'dimma ka'dinto sè bâdâ insyaallah neng è Simtud Duror manabi ta' kalèro. Dhâbuna, أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد. Kan ghânèka pon kadhâ', lè ta' jhâng-lanjhâng. Lè ta' jhâng-lanjhâng. Artèèpon para rabu. Orèng sè mabâdâ maulid bân sè èondhâng maulid dâ' ka acara maulid ka'dinto, ini adalah satu tujuan, yang satu tujuan ghellâ' aromasa bhunga, senneng, lebur yang tiada terhingga dâ' ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senneng, ghi? Senneng ongghu, ghi? Asyraqal. Bhunga ongghuwân, senneng ongghuwân. Al-kaunu, ponapa-ponapa sè bâdâ neng è sekitar alam semesta ka'dinto. Neng è langngè' senneng, para malaèkat bhunga, sè è bhumè, sadhâjâ para manossa, sè Islam, sè mukmin, sè kafir, sè murtad, sè munafik, sadhâjâ senneng dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Kok bisa? Conto, pamanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè anyama Abu Lahab orèng Bahkan panèka dhâddhi pamimpinna orèng, presidenna orèng kafir. Ghân lahèr Kanjeng Nabi Muhammad, bhunga Ibtihaj nèka artèna takèr bunga yang berlebihan. Bhunga lacot, ca'na rèng Madhurâ. Bunga yang berteriak-teriak. "Ore, ore, senneng, Kanjeng Nabi Muhammad hadir, senneng." Nèka nyamana bhunga Ibtihaj. Dengan sebab bhunga Abu Lahab, tetap Allah menghukum dengan kekafirannya, kemurtadannya, karena ta' endâ' dâ' ka Allah bân ta' endâ' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, èokom bâdâ neng è naraka, sebab bhungana Abu Lahab panèka bâdâ neng è naraka sempat setiap malam Senin, setiap hari Senin panèka dibebaskan siksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karo ghun ghân senneng ka Kanjeng Nabi Muhammad, ampon dibebaskan dâri sèksa apoy naraka. Mangkana mon rèng bâdiyân, Pa', orèng bâdiyân lakè' bân binè', mon pas ta' cinta'a ka Kanjeng Nabi, mon pas ta' lebura ka Kanjeng Nabi, berarti orèng bâdiyân panèka termasuk golongan orèng-orèng sè ta' patè, apana sè ta' bârâs? Ghenna' jiyâ la, Cong. Mon pèkkèr bâdâ orèng, orèng bâdâ pèkkèrra. Ghenna'. Ta' bârâs. Alhamdulillah, kaulâ nèngalè panjhennengngan sadhâjâ bârâs, mon ta' bârâs berarti ta' dâteng ka pangaji. Bâdâ è puskes. Bâdâ è, alhamdulillah. Mangkèn panjhennengngan bârâs kabbhi. Kaulâ yakin, Pa', panjhennengngan panèka cinta dâ' ka Rasulullah. Kaulâ yakin, Yu, panjhennengngan panèka lebur bân senneng ka Rasulullah. Apa tandanya lebur ka Rasulullah? Ketika diundang pengajian dalam rangka zikra Maulidur Rasul panèka, panjhennengngan ta' osa soro. Tatangghâ sè ta' èondang ta' osa soro, moro hadir, moro nyemma', moro apolong, nèka nyamana tandhâ, napa polè sè èondang? Mon sè èondang ta' hadir, berarti ta' abâli ka sè ghi' buru, ta' bârâs. Alhamdulillah, bâdiyân bârâs kabbhi. Dhâddhi, para rabu, para tarètan sè samè molja, sadhâjâ ommat Islam è nalèkana sampay pada tanggal 12 Rabiul Awal, sadhâjâ, ya, buktèna, buktèna, buktèna ghi, sadhâjâ buktèna neng è mèncèk, wa'-buwa'an, ya, dâlâ antri. Bâdâ neng è dâjâ ka'dinto jhughân wa'-buwa'an, dâlâ antri. È Pasar Tanjung antri. È bâdiyân. Bâdâ sè antri. Ya, ma' antri, jhâ' tadâ' sè ajhuwâl, yu. Napa tandhâna ka'dinto para rabu? Tandhâ cinta dâ' ka Rasulullah, tandhâ senneng ka Rasulullah, cinta bân senneng ka Kanjeng Nabi Muhammad, ghânèka bhâkal nyalamettaghi panjhennengngan paghi' bâdâ neng è alam akhè. Neng è dhunnya panjhennengngan èpabhunga bân Allah, neng è barzah èpasalamet sareng Allah dâri sèksa kobhur, sampè' dâ' ka alam akhèrat paghi' panjhennengngan panèka èpajembhâr bân èpabhunga kalabân ngaollè hadiah berjumpa dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana pacè' lebur, yu. Ka Kanjeng Nabi nèka pacè' lebur, pacè' cintana sampèyan. Apa bentuk rasa cinta ka Kanjeng Nabi? Ya, mon tatanya'aghi ka muslimatan, ya. Ya, muslimatan, muslimat napa nyamana nèka? Nah, muslimat napa? Muslimatan napa mat muslimatan nèka? Muslimat napa? Kasyiful Ulum. Muslimat Kasyiful Ulum. Kaulâ tanya ka sampèyan. Empèyan maddhângaghi rasa cinta bân senneng ka Kanjeng Nabi lèbât ponapa? Muslimat kadhâ'. Muslimat ghâllu. Ayo, lèbât napa? Pakompak, lèbât napa? Lèbât napa? Adâ' pèra' yâ, adâ' malolo sè ajâwâb, sè budi enjâ'. Ayo, sè budi jhâ' lè'-sellè', yu, jâwâb, yu. Lèbât napa? Shalawat. Yâ, lèbât shalawat. Can muslimin lèbât napa? Hah? Apa, can? Pangajiân? Mengajian. Lèbât napa? Pertanyaan lagi. Orang cinta shalawat, misalnya, entar ka shalawatan, umpamana kanto kan padâ Jamiatul Hadrah, misalnya lagi, entar ka shalawatan ka Poger, ya, yundang pengajian ka Poger. Dâpa' ka Poger molaè pokol 12 malem. Ya, dâri Poger pokol 12 malem. Dâpa' ka Bâdiyân pokol 2 malem. Dâpa' ka compo', bânnè pas tèdung ghi' istirahat ko'-roko'an sambi atacarèta sampè' ka pokol 3. Pokol 3 tèdung dâlâ ta' abhâjâng sobbhu. Ayo. Ayo. Cintana manten ka Kanjeng Nabi? Cintana manten ka Kanjeng Nabi? Korang, yu. Boleh lewat sholawatan, boleh. Tapè korang. Rasulullah, manabi panjhennengngan panèka pajhât lakar bâdâ tandhâ cinta ongghu adalah alamatul hub ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, èngghi panèka hubban syadida, dengan mengadakan di dalam hati ka'dinto cinta sè sanget, cinta sè saongghuna, cinta sè tadâ' polè. Sampèyan cinta ka lakèna, yu, lebbi cinta ka Kanjeng. Ayo, yu, sampèyan cinta ka selingkuhna, yu. Yu. Mara nyaot. Can Nyè Warda ghellâ' ro, mara nyaot, mala seppè ko' Can Nyè Warda. Halo, si Can Nyè Warda ghellâ'. Yu, empèyan cinta ka selingkuhna, kodhu lebbi cinta ka Kanjeng. Bapa' iyâ dâ' iyâ kèya, cinta ka binèna, cinta ka ana'na, cinta ka bu-obu'na, harus lebbi cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Ngaghâli? Ngaghâli? Dâ' remma carana cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad? Tandhâ-tandhâna orèng lebur bân cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, lebur alaksana'aghi bân ngamallaghi sunnah-sunnahnya Rasulullah yang mulia. Nèka tandhâna orèng cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Rasulullah kasokan bân lebur asholat sunnah qobliyah, ba'diyah, dhuhur. Rasulullah kasokan bân lebur asholat sunnah qobliyal asar. Rasulullah lebur bân kasokan asholat sunnah qobliyal maghrib, ba'diyal maghrib. Rasulullah kasokan bân lebur asholat sunnah qobliyal isya, ba'diyal isya, qobliyas subuh. Kanjeng Nabi kasokan bân lebur asholat duha. Kanjeng Nabi lebur bân kasokan asholat tahajjud. Ya, kita kalau cinta kepada Rasulullah, maka kita kodhu alaksana'aghi lalampana Kanjeng Nabi Muhammad. Mon rèng bâdiyân lebur ka Kanjeng Nabi, mon rèng bâdiyân cinta ka Kanjeng Nabi, dhuhur maso' entar ka masjid, sebelum melaksanakan qobliyah dhuhur, abhâjâng napa kadâ', Pak? Hah? Tahiyatal masjid, pènter. Ghulâ mon jhâ' sè nganyami pèssè berri' ghulâ, Pak. Ghulâ ta' nyami pèssè, kanto ghulâ kanto nèka nyarè pèssè, yu. Kejjhâ', kejjhâ'. Ngajhi kadâ', ghi' parkara ghâjâ ghâmpang, marè mèta-mèta kemmè, ta' kemmè marè sampèyan. Ngajhi kadâ'. Molotan kodhu ngajhi. Èssèna molotan panèka ngajhi, bânnè anyi-nyanyi. Mon orèng ngonjhâng molotan anyi-nyanyi muballighah, insyaallah akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè nyanyi, kor nyanyi sè bâdâ hubunganna bân ibadah dâ' ka Allah, sè bâdâ hubunganna bân asholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, kalamon rèng bâdiyân panèka ampon lebur bân senneng ka Kanjeng Nabi, maso' ka masjid, usolli sunnatan tahiyatal masjid, lastarè ka'dinto olok salam, langsung kaompama'an panjhennengngan maso' dhuhur, qobliyah dhuhur, terros ba'diyah dhuhur, marè ka'dinto panjhennengngan bubar maso' ka asar polè, marè ka asar panjhennengngan asar lagi, sholat sunnah qobliyal asri. Samarèna ta' ollè, ta' osa. Ghânèka tandhâ, Pak. Ayo, orèng bâdiyân ngalakonè nganèka, Pak. Hah? Oh, mon tokor methetteng sing ngoca', "Enten!" Berarti ongghuwân berarti rèng bâdiyân, yâ. Ghânèka rèng binè' bellis ka rèng lakè' ghânèka, Pak. Kan ta' kèra jâwâb mènga' ghânèka, ghânèka. Kalako mon pajhât cinta ka Kanjeng. Dhâddhi ta' cokop para rabu mon ghun-koroghun asholawatan saos. Nèng è muslimatan asholawatan, ngghi. Nenneng è musliminan sholawatan. Tapè can sè ghellâ', jangankan sunnah, wajibnya ditinggalkan, maka panjhennengngan panèka ta' termasuk golongan orèng sè cinta dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Terutama rèng binè' muslimatan pon malem Jum'at asholawat ka Kanjeng Nabi. Marè asholawat, molè dâri tempat sholawatan. Bhâreng sè èkabânta. Sè pola andi' kalambhi anyar, yu. Èpotao malolo, èangghuy malolo. Wuh, sè polana bânnya' sello'an, yâ. Enjâ', sè polana bânnya' ghellângnga, yâ, pas ta' endâ' lengngenna lanjhâng. Lengngen dâ'-pandâ' malolo, yâ, sè polana akalongan, pas ta' kenceng sè akodhungnga. Tèngghâl, yu, orèng nèka pon dâ' remma'a bhâi, panjhennengngan ta' osa alè-tolè ka ka'dinto. Panjhennengngan ta' osa atolè, ta' osa anilai orèng, abâ' saos nilai bârâmma sè paraddhuwâ dâ' ka Allah, bârâmma sè paraddhuwâ ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah manusia panèka karo ghun sibuk bân kajhubâ'na manossa sè laèn, maka abâ' ghu'-lagghu' bhâkal èpasibuk sarengngan Allah bâdâ neng è naraka. Neng è tempat hisab èpasibuk, èparowet bân Allah. Jangankan di tempat hisab, di kubur nanti bhâkal èparèpot sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhâ' ghâmpang maca'an cellana orèng laèn, ayo cellana abâ', malè abâ' panèka salamet. Mangkèn pon dâpa' ka jhâmanna fitnah. Fitnah. Mangkèn dâpa' ka jhâmanna orèng ca'-ngoca'èn orèng. Jangankan tingkat para petani. Para kèyaè mangkèn, yu. Coba pon ngo'-congngo' neng è TikTok, neng è YouTube. Kèyaè satunya ke kèyaè yang lain, panèka salèng ngoca'èn. Bilâ muncul tokang pidato yang hanya pidatonya panèka ghun-pagghun malolo, èkoca'èn bân kèyaè sèttong, "Ma' pèra' ghun-pagghun malolo pidatona nga' rowa." Yu, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Innalladzina utu nasiba." Ma' pèra' tang santrè sè ajâwâb, sè laèn ta' ajâwâb, dâ' emma rèya. "Innalladzina utu nasiba." Saongghuna orèng-orèng sè bânnya' tamaso' rèng bâdiyân, utu aberri' engko' dâ' ka bâ'ân kabbhi, nasiba dâ' bâgi. Allah aparèng bâgiyân. Allah memberikan bagian kepada seorang kiai yang walaupun alim dan kadang ta' tanto dhâddhi tokang pidato. Makè bâdâ kèyaè ta' patè alim, dhâng-kadhâng cerdas dhâddhi tokang padâ bân ghulâ nèka, ghulâ nèka ghendheng, yu. Ta' onèng napa ghulâ sakola kellas 3 SD. Èngghi ta' onèng napa ghulâ. Dâ' iyâ rèya akèkè ta' lambâ' bân ghuru. Tapè soro neggu' mik, oh, nèng, nèka bâgiyân dâri Allah. Dâ' remma sè bhendher. Kita sebagai umat yang baik, kalaulah ada tetangga, kalaulah ada seorang tokoh yang dianggap tidak baik oleh para panjhennengngan, lebih bagus panjhennengngan diam, ta' ollè ngarasa, apalagi bangsa kèyaè, para tarètan, abâ' jhubâ'âghi padâ kèyaèna, maka kèyaè sè tokang abâ' jhubâ'âghi panèka, insyaallah kèyaè ghânèka bhâkal èpelko' kadâ' bâgi bâdâ narakana Allah. Èpelko' bâdâ narakana Allah. Allah, mangkana tètènèn la, mon bâdâ bhângsa kèyaè, ya, abâ' jhubâ'âghi bhângsa kèyaè, jhâ' toro' kènto. Jhâ' toro', bahaya manabi ètoro' ka'dinto. Mon la bâdâ kèyaè, alèm, pènter maca kètab, pas kemudian tokang calèna kèyaè, maka ghânèka dhâbuna ta' nèng to. Acaca laèn bhâi, yu, acaca ngarabu' bi' ta acaca apa ta, acaca manja' ta apa, dhâghâng rambutan ta, dhâghâng durin ta, lebbi bhâghus nga' ghânèka kèya, katèmbhâng ngarasanè para kèya. Mangkèn bânnya' kèyaè sono ngarasanè yang sini. Kèyaè sè bâdhiyân ngarasanè sè compaka'an. Mon è bâdhiyân tadâ' aman. Ah, aman karna kèyaè bâdhiyân ta' maso' ka YouTube. Adâ' sè maso' ka YouTube. Kèyaè bâdhiyân tadâ' sè maso' ka TikTok, tadâ'. Sè so' maso' ka TikTok ya sè bahaya. Arapa ma' nyalè orèng? Mungkin abâ'na terro viral. Terro viral, terro pajuwâ abâ'na, terro paraddhuwâ abâ'na. Tapi tidak mungkin para rabu, kalaulah orang lain yang direndahkan, maka Allah sakejjhâ' aghi' bhâkal marendha dâ' ka orèng panèka, dâ' ka kèyaè panèka. Sè bhâghus bârâmma, ayo kita saling menjaga, saling ajâgâ abâ' mon terro padâ paraddhu dâ' ka Allah Ta'ala. Sènga' gheddhâ'ân atè, jhâ' sampè' paperna bâdâna è atèna kaulâ bân panjhennengngan. Kotorra atè, ta' lebura atè, ayo dhuli buwâng, ma'lè ibadana panjhennengngan paraddhu dâ' ka Allah. Kalau kita beribadah kepada Allah, sholat sè lèma' waktu ta' pegghâ', apowasa di bulan suci Ramadan mapan, sholat sunnana mapan, tapè atèna ghi' kotor, atèna ghi' gheddhâ', aèssè dengghi, aèssè tokang fitnah, aèssè tokang ngacaca tatangghâ, aèssè ca-ngacaca ghuru, aèssè ca-ngacaca para kèyaè, insyaallah ibadana ta' kèra katarèma dâ' ka Allah. Allah panèka kasokan sè soccè, zahirra soccè, atèna lowarra mapan, dâlemma mapan. Sè bânnya' mangkèn orèng lowarra mapan, dâlemma, mala ghi' pendhânan, Pa'. Lowar ta' patè mapan, tapè è dâlem èssè mottèya. Tèghâl, yu, makè bâ'-jubâ'. Tèghâl, yu, makè ngong-sengngong. Ya, dina makè abilâ'ân bân amèro'an. Sè pentèng atèna mapan dâ' ka Allah. Sè pentèng atèna mapan dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Sè mèro'an jiyâ ghu-lagghu sè maso' ka sowarghâ kadâ'. Iyâ, ongghuwân. Èngghi, yu. Sè bâ'-jubâ' maso' ka sowarghâ kadâ'. Kenapa para tarètan ma' enga' nèka? Karna ta' sakonè' orèng panèka ta' kellar dâri oji. Sè raddhin, dhâng-kadhâng polana raddhin sombong dengan karaddhin. Ghi, bhender napa bhunten? Sè polana raddhin sombong kalabân karaddhin. Sè polana ghântheng sombong kalabân kaghânthengngan. Sè polana soghi sombong dengan kasoghi. Sè ta' andi' sombong, sara ghâllu. Ghi' ta' andi' sombong. Sè ta' andi' jhâ' bong-sombong. Mangka mangkèn tabâli', yu, sombongan sè ta', wah, mon sè ta' andi' ella ra, ella. Ngangghuy calana jin, jakèt jin, akacamata celleng, nompa' sepèda CBR. Mong ka bârâ' ka tèmor. Ka bârâ' ka tèmor. Tinggi nya'-tanya'aghi, sapa ro? Rowa rèng anu. Jhâ' è bungkona omplongnga ka anu rè. Ma' nompa' sepèda sè orèng ngènjhâm, ro. Aro bânnè pèra' sapèdana sè ngènjhâm, makè kalambhina ngènjhâm kèya, ro. Ta' ollè, som. Innallaha la yuhibbul mustakbirin. Allah ta' lèbur dâ' ka orèng sè takabbur, som. Som. Tèghâl makè empèyan pon andi'â mobil Pajero, andi'â mobil Alphard, tèghâl ta' osa som. Karna Pajero bân Alphard ka'dinto, kalau salah menggunakan, kalau salah mengamalkan, maka Alphard bân Pajero ghellâ' ta' kennèng ghibâ dâ' akhè. Dâ' remma carana Alphard bân Pajero sè bisa èghibâ ka akhèrat? Bukan dalam bentuk fisiknya para rabu, tetapi kita niati Pajero dâ' remma sè bisa kennèng ghâbây alako ibadah. Fortuner dâ' remma sè kennèng ghibâ alako ibadah. Dâ' remma contona. Mon bâdâ tatangghâ sakè', bhuto mènta ater ka rumah sakit, makè Alphard pakalowar. Pakalo, makè Pajero pakalo. Ayo ghibâ nolong tatang. Èghibâ ka rumah sakit. Ka', ngènjhâma montorra ko', Ka'. Arapa, tang iyâ sakè' atau tang emma' sakè'? Buh, tadâ' la kalowar. Ya, bâdâ sè Alphard, la mon rèjâ bâgi-bâgi jâ' èman ko' adâ'. Ghânèka nyamana dhunnya mobil sè ta' bisa èajhâk dâ' ka alam akhèrat. Ngaghâli. Ngaghâli. Empèyan bi' dhunnya lèbâr, yu. Niyatèn ghâbây alako ibadah dâ' ka Allah. Enca'an sapa dhunnya ta' noro' ka kobhurân? Bukan bentuk fisiknya sè noro' para rabu, tetapi ibadah lalakon tadâ' carètana mobil Alphard noro' ka kobhurân. Ya. Hi, tadâ' carètana Pajero Fortuner noro' ka kobhurân, dâ' parkirna dissa' sella'. Sella' bi' apa? Sella' bi' pathok. Nah, ngaghâli. Jadi kalau sudah kita tidak salah niat para rabu, dhunnya kita manabi èniyataghi alako ibadah, insya Allah bentu'en ka'dinto akan menjadi ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terus, Pak. Kaulâ pendhet pon, Pak. Para rabu sè sami molja. Ayo, buktèyaghi ka Rasulullah. Jhâ' bârâ' ghun asholawatan malolo. Ibadah dâ' ka Allah, buktèyaghi. Yu, jâ-kajâ makè paya ghi. Jâ-kajâ. Orèng sè kellar jâ-ngajâ è dhâlem pangajiân monèka ghânjhârânna rajâ. Padâ bân bapa' nèka, omor sanapa sampèyan, Pak? Pak, sè kalambhi potè. Omor sanapa, Pak? Iyâ, iyâ, 50, Pak, di atasna, Pak. Sè budiyân? 70? 73. Binèna ghi' bâdâ, Pak? Oh, bâdâ. Kamma? Noro'. Noro'. Sanèka, Pak. Nèka kaulâ nyontowaghi nèka, yu. Sè omor 73, ghi? Jhâ' angghep rusu nèka ghânjhârân. Sè omor 73, entar ka sè binè', ya, entar ka sè binè', ghun ngaghâ ongghâ'â ghâgghâr. Kan jâ-ngajâ nèka, yu. Jâ-ngajâna sè èghânjhâr, yu, makè ta' dâpa'. Jâ-ngajâ, la sampèyan makè paya, yu, jâ-kajâ, jâ-ngajâna sè omor 73, ngaghâ ongghâ'â ghâgghâr. Ka sè lakè' ollè, ka sè binè'. Ka sè binè'. Gel-meggel. Gel-meggel. Dâ' remma ra bâ'na, Ka'. La èparanta bâ'na èpaghenna, ètemmo ngolosot ètemmo bâ'na, Ka'. Dhâddhi jâ-kajâ malè ollè ghânjhârân. Kaulâ dua tempat, yu, ghi' bhuru. Kaulâ mon lambâ', ghi' omor 30, 40, ghuru. Èonjhâng tiga satu malam ka'dinto sanggup. Dhâddhi tello' tempat, kaulâ mon lambâ' ongghâ, tello' kalè ongghâ nè sanggup, yu. Ghi' omor tello', bâjâ sala paham, Ma'. Dhu, ma' padâ emma buruna rè, yâ. Kaulâ mon lambâ' ghi' omor 30, 40, konjhângan tello' kalè samalem kellar ongghâ kaulâ ghi', yâ. Pa', jhâ' sala paham, Pa'. Ma' curiga ko' ghellâ'-ghellâ', yâ, Pa', sala tatang cacar, yâ. Ongghâ ka budi, ongghâ ka budi, ongghâ ka pentas, yâ, ghellâ'-ghellâ'. Mon lambâ' tello' kalè kellar ongghâ, mangkèn du kalè sakalèyan jâ-ngajâ jhâreng tadâ', Pa'. Para rabu sami molja, jâ-kajâ. Pas sampè' marè, insyaallah panjhennengngan panèka bhâkal molè dhâggi' ngollè tambâ'ân barokah èlmo bân èghânjhâr sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro syafa'atta Kanjeng Nabi. Terro ghânjhârân dhâri Allah. Terro, Pa'. Ghulâ nambâ sajjhâm aghi' kellar, sampèyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sè binè' aserro, can. Sajjhâm aghi', adhu, can sè binè' ghi' buru. Mon rèng binè' cè' ta' patè bâk lebur kaabit rèng binè' rè. Rèng lakè' sajjhâm, ghi, kan. Sè binè', adu. Yo, terro ghânjhârân, ghi. Lalakonna Kanjeng Nabi ènca'na ghellâ' dhâbuna kètosan, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Sèttongnga, sèttongnga kadhi napa ayat ghellâ'? Falyafrahu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu. Qul bi fadlillah, koca'aghi Muhammad, kalabân karonya Allah. Dâ' remma terrosanna ghi' buru. Wa bi rahmatihi, kalabân rahmat-rahmat Allah. Koca'aghi Muhammad, dengan karonya Allah aropa'aghi rahmat. Kaulâ bân panjhennengngan toju' neng è ka'dinto, yu, kalabân rahmatta Allah. Kaulâ longghu bâdâ è ka'dinto sadhâjâ kalabân ngollè rahmatta Allah. Ngollè partolonganna Allah. Napa rahmatta Allah? Partama, ngollè bellas bân nèser dâri Allah. Kaulâ panjhennengngan èkanèserrè Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' nyaot sakalè bâlân malè ghellâ'. Bâk pengko orèng bâdiyân, yo. Lanjutan ayat. Fabidzalika falyafrahu. Kalabân sabâb rahmatta Allah, kalabân sabâb partolonganna Allah, kalabân sabâb karonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyafrahu. Torè kaulâ bân panjhennengngan ponèka pasen. Napa contona? Bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad ponèka rahmat Allah. Bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad ponèka karonya Allah. Pasen, samarèna pabhunga bân pasenneng, terrosanna ayat. Wa khairum mimma yajma'un. Èkaandi' ka'rowa. Yajma'un dâ' remma? Jhâ' engko' apal kana' bilâ, satèya bisa kaloppaèn ko'. Dâ' iyâ mon la ta' andi' binè. Khairum mimma yajma'un. Kita pikir dari depan ghellâ'. Bâdâna Nabi Muhammad, bâdâna partolonganna Allah, bâdâna rahmat Allah, ponèka lebbi bhâghus katèmbhâng bân sè èlong-papolong kaulâ bân panjhennengngan sabbhân arèna. Panjhennengngan mapolong dhunnya, panjhennengngan mapolong mobil, panjhennengngan mapolong, panjhennengngan mapolong, apa kana'? Mapolong, mon rèng binè' mapolong sel, mapolong apa? Hel, mapolong ka. Ghi' lebbi bhâghus para rabu sadhâjâ panjhennengngan mapolong rahmatta Allah, mapolong partolonganna Allah, mapolong lebur cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Alah. Paham? Paham, Pak? Ayu long-papolong, ghânèka sè bhâkal masalamet para ajunan sadhâjâ. Para rabu, para tarètan sami molja. Solat mèyan ghi. Yu. Solat, yu. Saporana ghi, ya, dhân kaulâ ghi' ngajhârâna gerakan solat sakejjhâ' dâ' ka tan-tarètan. Kaulâ manjhengnga cangkolang ghi. Ayo, ngabâs ka kaulâ sadhâjâ. Orèng ngabâssaghi mon orèng alèm rèya ghânjhârânna bârâmpa can kètosan ghellâ' dhâbuna Kanjeng Nabi. Sanapa, Kè? Ayo. Mon ngabâs salèrana orèng alèm, ghânjhârânna padâ dâri mara. Kadhi napa, ra? Padâ bi' napa, can, ra? Padâ bân alako ibadah sataon, karo ghun ngabâs salèra. Mangkana ngabâs mayu. Ngabâs, mara ngabâs, ngabâs. Mon bâdâ sè ghântheng, pèlè la sè kemma. Praktek solat para rabu. Tuntunan-tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' mik sè dâ' kabellâ kana'. Adâ'. Tokang syuting ngaganggu. Jhâ' manjheng, Cong. Pamanjheng iyâ ghi' nèpon, patèngghiyân. Rasulullah kat-singkat saos ngajhârin, kat-singkat saos Rasulullah ngajhâri nga' nèka. Anèka kan kodhu sandhekkep tanang duwâ'. Ghi, mon bâdâ mik dâ' remma rè? Hah? Dâ' remma? Hah? Kan tadâ' sowarana? Oh, èngghi marèna, marèna. Napa neng kanto, ta'? Pak, ma' aghellâ', Pak. Aghellâ'. Tinggal bisa, insyaallah bisa. Iyâ, ghi. Abâssaghi kaulâ. Langsung saos sampon. Allah, bâdâ dua pendapat ulama. Allah ka daun telinga. Bâdâ sè sejajar bahu nga' nèka. Allahu Akbar. Nèka sè bhender ghi. Bâdâ dua. Ngala' salah satunya mèyan pon. Ta' osa kala' kabbhi dua ghânèka ghi. Cokop sèttong. Dhâggi' Allahu Akbar. Sala mon nga' nèka. Kapan di attas, di attas malolo, kapan di bâbâ, di bâbâ malolo. Allahu Akbar, cokop. Ta' osa gerrak bhâdhân. Ghi, bhâdhân ta' osa gerrak. Rèng bâdiyân tokang tabing. Tokang tabing. Sè polana kè' tengnga mana bhâjâng. Allahu Akbar. Ta' ollè nga' nèka. Ya, bhâjâng olahraga mèyan dâ' remma. Ta' ollè. Paham, ghi? Allah, daun telinga ollè, sejajar bahu ollè. Terros sampè' torota dâri ruku', sujud, marè sujud, jâgâ dâri sujud, papagghun polè. Allahu Akbar. Terros kemudian, sè kacèr panèka bâdâ ulama menyampaikan kodhu panalpè' ka atè. Nalpè' ke ulu hati. Sebelah kiri, ghi, ulu hati sebelah kiri. Apa tujuannya? Èngghi panèka ma'lè nambâi kakhoso'an. Ma'lè nambâi Allahu Akbar. Nèka sè bhender sanèka. Paham, Pak? Polana rèng bâdiyân ghi' bânnya' rèya. Allahu Akbar. Nèka bhender napa sala? Bhender napa sala mon nga' nèka? Pak, bhender napa sala? Allahu Akbar. Arèya kan panyakèt sondhebbhu komat mon rèya, Pak. Ella, sala mon nga' rèya. Sala, ta' ollè. Ghulâ bilân marè ngajhârin solat kato ghi. Bhunten. Bhunten ka'dinto. Enjâ' mon la marè ajhârraghi polè, ta' ollè ajhârraghi polè. Mellè ta' èkoca'è bân kèyaè ro. Bâdâ kèyaè tokang ngoca'è. Polana ghun-pagghun pidatona èkoca'è bân kèyaè. Ko' ta' lebur ka kèyaè ngajhi jâ. Alè, tokang ngoca'è kèyaè polana. Bhunten, dhimèn bhunten ghi. Allahu Akbar. Terros ketika takbiratul ihram para rabu, ini sè cè' pentingnga. Kalau takbiratul ihram panjhennengngan sala, Allah tidak diwujudkan bân panjhennengngan, maka salat ta' as, Allah. Di tengah-tengah lafal Allah, panjhennengngan maca niat è dâlem. È dâlem, kok senneng mon bâdâ sè ghu-ongghuwân dâ' iyâ, ro? Berarti maso'. Ghi, Allah, sepanjang Allah è dâlem atè pas sampè' marè maca niat, niatta solat. Dhing pon marè, Allahu Akbar. Sè sossa jân-ojânan, yu. Rèng binè' terutama, ghi. Jemmoran bânnya'. Ghi, jân-ojânan. Takbiratul ihram. Allah, rodhu', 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 ojân. Sè peddhâng mon rèng binè', binè' kalambhina. La. La. Ka. Binè' ghulâ sè ngoca'aghi, ka. Ka. Bâddhâna apa? Bâddhâna Bayu. Bâddhâna bur-leburna rèng lakè'. Rèng lakè' lebur mangkèn ghânèka, yu, lebur. Ta' rèng pèra' ghun ka Jârèya sè ta' patè lembur. Wah, mon ka essèna. Lebur, jangankan polisi, yu, polisi nèka lebur kèya, rèng tanè lebur. Apa polè orèng kèya? Iyâ, mon ka essèna apa? Essèna napa? Sènga' ghi, ta' ollè panjhennengngan. Makè mola dâ' remma bhâi. Allahu Akbar, krodok-krodok. Langsung panjhennengngan memusatkan pikiran kepada Allah. Jhâ' nga'-kènga'è sesuatu. Ta' ollè. Ta'as. Allah. Adhu, kathok ta' ètolong. Ta' ollè. Ta' ollè. Ta' ollè. Terus kemudian sempurnalah sudah semua. Marè Fatihah, surat pendek, langsung ruku'. Allah, nah nèka, Allahu Akbar. Bar lurus pas. Dhâng-kadhâng orèng Allahu Akbar èbâca ngadâ', Allahu Akbar. Nèka akhlakka korang teppa', korang, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ka bâbâna padâ. Allahu Akbar. Dan nèka. Allahu Akbar. Oke, dhâddhi pateppa' barra ka toju', ka sojud barra pateppa'. Ghi. Jhâ' sampè' ghâlluwân Allah, Allahna. Nèka nyamana tatakrama dalam pelaksanaan sholat. Ngaghâli, pon? Paham, pon? Paham? Sènga' ècongngo' ghu'-lagghu'. Ècongngo' ghu'-lagghu'. Mon ghi' bâdâ sè jeng-ngalajeng, ro, berarti ta' bhender jâ ghi. Ta' bhender. Siap. Musikka siap marèna. Marè ta' katondurè. Tondurè. Yu. Ojiyân terros ghi dâri Allah. Kaulâ sè dhimèn kan toman ngoca' ka panjhennengngan ghi. Jhâ' mon molod panèka terros bersamaan dengan Agustus. Bersamaan. Mangkèn obâ pon, yu, dhing napa? Napa? Karnavalan èsabâ' dhing malem obâ mangkèn pon. Tèngghâl pon ghi sè bermaksiat lanjut, sè asholawat terros, sè tokang sholawat ta' osa ca'-ngoca'èn sè tokang. Par, ta' osa. Biarlah mereka apargoy, kita asholawat. Mon sè asholawat noro' apargoy, berarti ta' beres. Makanya bagaimana kita membuat keseimbangan neng è dhunnya para rabu? Yang soal yang bermaksiat terus, mulai dari pagi hari sampai malam hari. Sè sholawat juga demikian, mulai dari pagi hari sampai malam hari. Torè, jhâ' pegghâ' sholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Merengès. Merengès. Mon pas tadâ' sè asholawat, bo. Ghunong Dâjâjâr mon ta' leddhu' polè ghu'-lagghu'. Pacakang rèng bâdiyân asholawat. Arè sholawat ghi. Ya Rabbi. Oh, bânnè ngangghuy laguna Nabi nyamanan. Arofik. Ngangghuy laguna Arofik. Jangan-jangan samakan. Neng kadâ' nè' rè ghi' tes suara, rè ghi' nè' langsung budhâr jendhâ teker ngejjhit kok. Ta' latèn ngejjhâ' ka Pasar Manglèng kok dhâggi' ya. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Nèka yang dimaksud siapa ini? Nabi Muhammad. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan rambut. Nah, ini makana mot. Iyâ, jârèya ta' ngapallaghi, ghellâ' ibu koko adâ' car-kacir. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Yo, kita apal, ya, lu apal ghâllu. Iki kira Rhoma Irama niki. Bagaimana, rapnya seperti itu. Bagaimanakah aku tak merasa bangga? Bâdâ sè onèng, yâ? Hah? Abit ta' ngamen kaloppaè, yu. Bâdâ sè onèng? Jem, dâremma, Jem? Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Yang memiliki syafaat Nabi kita semua. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto manabi ètengalè mora, ta' enga' rèng bâdhi, mon èabâsaghi, mon èabâsaghi, dheng nyaro, dheng nyaro. Senyum kor jhâ' bâr-lèbâr. Ghi, senyum kor jhâ' bâr-lè-, jangan-jangan samakan manabi shalawat neng anèka. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya wasi'al karami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya wasi'al karami. Coba pakompak, jangan-jangan samakan. Mbah, bânnè kaulâ nèka. Ta' osa tabbhuwi ka dâ' binè'an muslimatan apa can ghellâ'. Coba, jangan-jangan samakan. Terus? Terus, ta' osa totop, jhâ' dus-todus. Rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah nabiku yang memiliki syafaat, nabi kita semua. Ghânèka karangnga ghulâ, ongghuna ghulâ sè ngarang ghânèka, yu, kèng ghulâ kaloppaèn. Na'-kana' binè' nèka apal nèka. Apal nèka marè kèrèm ka Jakarta ini. Sè pampa' ghânèka, pampa' ta' tello'an ghânèka. Marè kèrèm ka Jakarta bân ghulâ bilân gara-gara lagu ghânèka, mèlè plastik è kassa'. Bânnya' soro nyanyi. Mon ka rèng bâdiyân kan laèn, bân rèng Madhurâ bâ-bâ, yu, nga' rèng bâdiyân, persis rèng bâdiyân. Jangan-jangan samakan, rèng Madhurâ dâ' remma ro? Pèpè, pèpè kalompang. Apal rèng bâdiyân, iyâ, ko. Coba paterros, Pak. Pèpè, pèpè, dâ' remma, yu. Pèpè, pèpè, yu, dâ' remma. Tang dua, tello', yu. Pèpè, pèpè kalompang. Terros. Rassa tabbhuin, yâ. Yâ, can rèng Madhurâ sè neng è bâdiyân. Bânnè sè neng Sampang bânnè. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk salonè, rèng binè' labu napang, aghâbâyân jukemmè. Aghâbâyân jukemmè, ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, bareng. Ma madha, ya wasi'al karami, ya wasi'al karami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Wis, jhâ' jhâng-lanjhâng. Jhân larang bâjârânna lagi, ya. Shalawat, ghi? Shalawat. Dhâddhi, manabi shalawat ghânèka tandhâ sabâgiyân cinta ka Rasulullah. Ayo, Cong, mulai, Cong, pas totop marèna, Cong. Arè manènga' kèngaè, Cong, jârèya bânnè vokalis, Cong, adâ' èlang, Cong. Hah, terros, yu. Para', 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 para'. Para' enga'a, para' ta' enga'a, bânnè para' enga'a. Para' ta' enga'a. Rajâng, rajâng. Èman ongghu orèng. Oh, yo, enga' kan? Yo, bareng. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Èman ongghu orèng ghântheng ta' abhâjâng. Èman ongghu orèng ghântheng ta' abhâjâng. Nabi Yusuf talèbât ghântheng ghi' abhâjâng. Nabi Yusuf talèbât ghântheng ghi' abhâjâng. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Èman ongghu orèng soghi ta' abhâjâng. Èman ongghu orèng raddhin ta' abhâjâng. Siti Fatimah talèbât raddhin ghi' abhâjâng. Siti Fatimah talèbât raddhin ghi' abhâjâng. Èman orèng raddhin ta' abhâjâng. Èman ongghu orèng soghi ta' abhâjâng. Nabi Sulaiman talèbât soghi ghi' abhâjâng. Nabi Sulaiman talèbât soghi ghi' abhâjâng. Èman ongghu orèng mèskèn ta' abhâjâng. Èman ongghu orèng mèskèn ta' abhâjâng. Nabi Ayub talèbât mèskèn ghi' abhâjâng. Nabi Ayub talèbât mèskèn ghi' abhâjâng. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal Terakhir, sapa sè dhi'-ngodhi'i tang sunnah, kana bâdâ orèng jiyâ ma'i abhâreng engko' fil jannah bâdâ è sowarghâ. Moghâ-moghâ rèng bâdhiyân sadhâjâ lakè' bân binè' abhârengnga Kanjeng Nabi bâdâ è sowarghâ. Amin, ya rabbal alamin. Kita adakan sholawat qiyam demi menghormat beliau, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواء من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم صل عليه. ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام.